Ekj wensch junt eene frooe Wienachten. Ekj weet, daut dit es fa die eene gaunz extra Tiet. Un ekj weet, daut uk väle Kjinja runtom de Welt, dee freien sikj to dise Wienachtstiet. Un ekj hop uk, daut du die freist. Wäajens Wienachten haft eene gaunz groote un wundaboare Bediedunk. Vondoag dän Dach woat de Wienachten een bät missbrukt. Ekj saj een bät, oba veleicht uk sea missbrukt. Wuawäajens, wäajens, doa es wäa, wäa Jesus sien Plauz jenomen haft. Un daut es de Nikolaus. Un ekj well vondoag een kjlien bät doavon räden, waut daut meenen deit, de woare Wienachten fieren. Un waut de Soton haft proowt nenn to brinjen, om dit entwee to moaken. Kjikj mol, wie haben en de Bibel jeschräwen, en Johanes Kapitel 3, 16, doa soo sajcht de Bibel: "Aulsoo haft Gott de Welt jeleeft, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben." Wie haben eene Jeschicht en Lukas, Kapitel 2. Doa soo hab wie de Jeschicht von Schopshoad. Dee wieren opp de Stap soo aus fa Joaren un Joaren un Joaren. Dee wieren opp de Stap un deeden äare Schop weiden un sochten Graus fa äare Schop. Oba wan ieescht de Nacht kjeem, dan läd aules sikj dol un luad fa dän näakjsten Dach. Oba hia soo wia opp eemol eene aundre Erfoarunk. Eene Nacht, aus see schleepen, doa opp eemol wort daut aum Himmel soo dach, daut see doa soo von oppwoaken deeden. Aus see kjikjten, dan wia doa soo een Enjel aum Himmel un dee sajcht: "Fercht die nich. Ekj sie jekomen, junt eene gaunz groote Freidensnorecht to brinjen, dee waut doa saul jellen fa de gaunze Welt. Junt es de Heilaunt, Jesus Christus, en Betlehem jebuaren. De Kjennich äwa aule Kjennichs, de Har äwa aule Haren, dee es en Betlehem jebuaren. Un freit junt. Un wan jie wellen daut utfinjen, got no Betlehem. Un doa soo woa jie een Baby seenen, en eene Kjrebb lijen, en reine Winjlen jewekjelt." Un dise Schopshoad, dee wieren soo volla Freid un randen no Betlehem. Un see fungen daut krakjt soo, aus de Enjel daut jesajcht haud. Dit es de woare Jeschicht. Un dit es, waut däm Harn em Himmel jefoll. Hee haud daut baste Jeschenkj jejäft, waut doa sull eene Freid sennen fa de Menschen. Oba vondoag haft Soton daut omjedreit. Enne Städ daut wie ons freien, daut de Heilaunt jebuaren es, dan frei wie ons, daut de Nikolaus komen woat. Een Maun met roode Kjleeda, groota witta Boat, eene roode Metz, met een Sak henjen opp dän Rigjen, un jleewen, daut hee haft doa soo jenuach Jeschenkja fa de gaunze Welt. Un sajen onse Kjinja, daut dis rooda Maun met sien witta Boat kjemt em Schornsteen nenn, derch een kjlienet Loch met aul siene Jeschenkja, un soo groot aus däm aufjemolt woat. Weet jie waut, leewe Frind, Elren, dee jie disen Audio hieren? Daut es nich rajcht, daut Jesus utjeloten woat un disen Nikolaus, dee doa soo väl Acht jejäft woat, dee doa äwahaupt nich existieet. Dee es nich mol. Daut haben Menschen sikj utjedocht. De Jeschicht kjemt häa von een oola katoolischa Priesta, dee doa soo Metleet haud met oame Kjinja. Dee brocht de Kjinja Jeschenkja. Oba vondoag han see daut toom Nikolaus jemoakt. Oba en Werkjlichkjeit jeft et Nikolaus nich. Daut woat de Menschen enjebilt, de Kjinja enjebilt. Un wan wie vondoag no onse Kolonien foaren un froagen onse Kjinja, waut es fa junt Wienachten, dan räden dee mea von Nikolaus aus von Jesus. Onse Kjinja en de Kolonien, dee han vejäten von Jesus un jleewen aun Nikolaus. Daut es ne Sind. Ekj well junt wenschen, daut jie kjennen ne frooe Wienachten han, oba doot daut en dise Freid, daut Jesus jebuaren es, nich daut de Nikolaus kjemt. Un wie woaren opphieren met lieejen, met de Kjinja aulahaunt enbillen, waut nich Woarheit es. De Woarheit es, daut Jesus es jebuaren. Ekj wensch junt eene jesäajende, frooe Wienachten. Un wan jie toopkomen aus Famielje, brinjt june Frind, june Jeschwista, june Elren, brinjt dee een Jeschenkj. Oba doot daut soo aus Jesus, aus Gott, de himmlische Voda, daut deed. Hee schekjt sienen eensjen Sän, daut baste Jeschenkj fa de Welt. Un soo brinj daut baste Jeschenkj fa dienen Frint, waut du goot best. Hat eene frooe, jesäajende, freidliche Wienachten. Gottes Säajen.